Hello mpenzi mtazamaji, wherever you're watching us from, tuko Nyangweta. Anga imoja sakuru. Tole Nyangweta village ase omungwano yomo anyara kobo kubwa rero. I have not got information what was it real. Tutete kumubolia maswali 1-2 aweze kutueleza labda alipatikana aje hapa. Na andake ngikiagera otoka kaiga mumura nunyako teya maria ta nga kyokorokwa okorokwa Charles Nkangai Ogembo bono ndoche gosibire ngaki nkikiagera paka wasibwa nkikiagera paka wasibwa nande ngaki watoka seinokero Ogembo ke nanaki nivo Ogembo nkiwacha gokora agaiga oyo no mochi amatanga aba ese wiki yaerire bono and wiki tara na amatuka atatu ngaki ogotoka agaiga chinsa chiabo tuko na seino no Ogembo wacha iga egari kwarina gosenga kiwoika agaiga amagoro gwatara kuru Ogembo mpaka agaiga mbarenga mwarenge kero mware gotara abantu bane okay kero gwaswa mochiga iga aba bande ngai kwabatiga roche ngumbu bakoganyete aye bagote yoche bakamochi oche gokoraki nyo ekero kwa mutiga kwabatiga roche bagotebia ochiche iga inki bagotebia oche kuoi omwana omuchanga bwembera omuchanga oki wacha kuoi omuchanga bwembera bono omuchanga oyo kware koira ande nororoche kware koyo omuchanga bwembera oire roche sasa mpenzi mtazamaji atole Nyangweta village ono mumuro yomo onyare ko bagoteba nga akoro ku Charles koru Ogembo igagoteba Ogembo bochi ebanyara ko bagochicha bara abantu bane mpaka se kinyoro Nyangweta village asamatanga anyara ko bagakoba amatuka atatu aerire omwana oyo anyara kobo gotindekwa bone kero tokumobori ingagatiga abande roche ochicha mochi ba mutoma achiche arusi amaraba asembera anyara kobo kubairera ntogenderete ko moringori na komanya inki kiagenderete nande ntobori montomo gosebabera maswali anyare koba ogotoiraneri ngaki bamonyora and what happened mpaka yaikira banyara koba bakomusiba chingori wikira ekerengeke. Make sure you are watching a video iga nande wa follow ya channel yaito kufuatilia amanganande amange bono nachika ko batainga omumuro oyo gagoteba koro Charles koru Ogembo sakoro kunga bochi I think bochi ward bono gaiga inde na mama omwabo nyina omwana oyo otinde kwa amatuka atatarahera na sengencho amatuka abira erire bagoteba na sengencho ya manganande tinkogani ko moro kisura bono mungina omumuro oyo sangapi mwamonyora gaiga Chenge saa 7 na dakika 9. Saa 7 na dakika 9 botuko.
emwamonyora ogokora ki? Igaji chande jikoni. Nare kuterege teri kyari kuriye kurara twande kanisa. Onya nakoliro kuutera na isibiri nkana stengonya ko batesimi. Naji koliyo jisiko nararo omonto gotirimbuka. Naira no omonto ojire kobuta naji gosiomeri. Namanya orekira sembe onjo kana nembera raundiga. Oira no siomeri abantu bale ngisiko. Onyora abareire bonse. Nando ira ne ria kabero gochiembera. Ria te ria aikiroro rabanati nene muturogoroiga naminyoka namubwata. Abaiga ochicha abantu babutete sike baraire chitoro. Baraire pi. Chitoro bonse. Wendo etana nembera. Etana nembera. Ocha wenda bakesanto oli baraire. Onyore baraire. Nando irana. Otena muturugoro yembera. Nali nasoka kori nyomba namubwata namuboli na kinkyo karesika okonya gonjo kanesiko komagamaga. Tari gokwana chisaini agonkorera. Nali namubwata naturo mugako ya mulenge nsema namuboli oriri oraire omoro kyogonjo kanesiko amuraire. Nisho tubono kwarangiri kona abantu bacha. Bono nali oriri atabuka namutigero oriri namnyaka naji goturangina. Sawa sawa, thank you brother Rogers. Kerogo editie video iga orusie sura yo mongino indo chi aroro kanire egera si vizuri sura kuonekana. Asante. Iga indenere no ya omobwa abantu bali babutete botuko esamatanga esomwano yo iga atindekire. Bone ndugu omumuro iga nechinsa irenga mwamonyora. Echale bikiza saa 7 ya butuko na dakika 10. Saa 7 na dakika 10. Omumuroyo inunga kimwamonyora egera no mwabutete gaiga ngakiyaba paka mwastukira ngo ikira. Twale ngabanda bangenza twale ne rumubere. Bono kanya tuwa na tuwasi. Naro lenge jokoni olenga yera ligeteli. Ojoro molenga liweta igo jigosiomeri. Oro mondo jiro bakaso boino teneni. Igo inu mwastukira mwanyora muraire. Indu twastukira mwanyora turaire. Igo bono yo nero choko bastuanga ya abeire bobe. Naro minya kurwali jokoni. Oro jiro kana kumugwa. Na komarata goja solo do. Nkura tayya bagusiba minto konsa ninyama na buna ya baro. Yo baro. Igongo badebi batigoboro. Batigoboro ibatoleke. Se onjo kire tumo tamenya da. Asante sana. Ngore buzi. Otake toku bwango. Ngogo tumbe. Jengoro kudigere kwanza. Oro kubasa Geoffrey. Na jire tango konyi usuke kumuriro sai. Ngogo tumbe. Ngogere toka ikaga. Bandu wale batana ngomwaita maleta isha haja mioyo zetu na unatenda zawa sawa na mapenzi yako. Hakika Mungu wewe ni mwaminifu, wewe ni tegemeo, wewe ni ngao, unapigania wanyonge Bwana, unawaweka katika kiti chako cha enzi. Baba uinuliwe upewe sifa na ukasema Bwana katika Deuteronomy ya kwamba Bwana tusiache mwanamke mchawi akaishi. Baba unasema kwamba utatupigania hata wakati Bwana hatuna matumaini, unatupa matumaini. Naomba Bwana tunapoenda kunena uwe pamoja nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yamba tevi bono gosi. Tigango torora maisha ime. Tikorora Yesu. Karibu. Torora maisha yali. Amen. Kuna siku nimeomba hapa na batu. Hata baada ya haya tutagedege nyoleke kimanyekane ngana ki ruwe ngumbu eligoro paka ngumbua ngikigendere tabantu batuli kibagende. Amen. Okuna nguo sabangu sana. Nande I come for a mission. A mission ni nere abantu batuli. Na kwaneta mangana mange sana alinkurandia. Ayanda yogeje tu na bako tegeje tu wewe bwana wewe tu. Lakini huyu anatumika. Huyu anafanya nini? Kwa sababu kuna staili ile mwili ilikuwa inatakiwa kutolewa ile siku tuliweka pale. Umubere uliotakire kuruchukuli tukuriria. Aya ekero bachete butuko barusiti umubere mocheri. Na batebeti umuntu ngocha bale butuko batabi nyigorere ndigere lyo mubere. Mwe wetege ndekyo. Na niligundua kitu kimoja lakini boko manya na nyina karibu wale kuruwe sadaka ero ngori
cha utenda tengenda mwana, lakini kuna mambo nilishika. Kama demo mtu mmoja uchungaji nilikwambia kuna watu watakuja kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Mure ndo mwana sana. Ento ngeta tekobe kwa bache kutwara uburaisi bwo kungusumo berori. Ekagera omo berori nganyosunguro. Abuto chakiro ojo imata.